a lawi. Zia hi gual mang a hung kisa maw? A thi ut a damdawi ne hilo u, nang hile discipline neilo, thu ngailo kha, kuama kidim chuam nam lo ding ahi kha. Moltumna chet chet ding ahi kha, na hem em? Hello. Aw, khoi tak a maw? Awle, awle, ka hung ui aw. Yo, lai ale ante kei va pawt vak ding kei aw. Pakai hingte ka gam sung u, na cha ka hi, nau a lam. Tulai i gam sung u i buaipi ma ma u, khamna thei, khangdawng tamtakte leh piting khenkhatte hinna latu, i gam sung u susitu hi khangdawng mi tamtak leh kei ngei in le ka la tuak, ka thusim zia hi ahi. Ka chabi kha tahin ka koi hem ka ti, hoi um kit ta. Hello, hello, Lalboi, kin deu in hung le chun phan a, tournament kipan di hitai. Boi leh lawite'n a hung ko nau kha chia lo ding la hi maw? Chia pua'ng ka nu, ka pang pei puai. Va pang ta chu. Lianpite nu chan hi. Lalboi u, bang a ti leh na chapa leh ka chapa hi nang kivaksak ding hem ka ti chu aw. Nêk lo di chang an nêk uh. Thangna le in kiangte kâng a gu a, na kingai ka lungdam lo a. Thil a hung suksiat ta gual le le ngaidam dot a ngai le le a phat theina lampi ngaitua i tin hi di kom e. Va ngaitua ta, ka ti ahi. Boi, hung tia va kiholim phat hi ti. Bang a ti ta? Hung chu phat a. Boi, khamthei hi haisan tang u. Mi zosia'n nang hi mi thumang pen a hung koi mai zen chu la hi ti le chu, kei la nu bang ti ding. Bang thu lâk lo ka ti. Ngai a boi, ngai a, ngai phot ta ve. Cheers! Sel, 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 sel. Ung in o, ung in o, ung in o. Oi, oi, hoi te, hoi te. Sel, sel, sel. En tin ti zu khu Lalboi thei lo maw? Ei khu lam lap mai ni ti ti in ti. School kai khawm lai a phat nei ziang kha maw ti bak nei ti lo. Ka mai ka sa ta lu. Ei, gucha, gucha man ei, gucha. Hei, chu. Gucha kha. Soccer game. Soccer. Soccer. Nu Sumei pite. Va man sum. Ne thei man di la o. Na thuak nuam ia. Khoi a na sum lo sa nei piak na hung hawl maw? Lo thei lo la, kikâp inla kikhuat khuat ta. Na sep ding na bawl di khu kihawl ta. Lo thei lo em pi kin. A lo thei lo bangma um puai. Min an khet liam pha le he ta ven ti. He ta ven ti a khet liam le chawh di nang, na chapa kiat kol ta bem bum chun. Pai kei pi hi bawl da mai kei, kei ka nu te'n ni chang ah pauchapna i nei piak piak mai mai, time sep piak piak. Kei zia ka la zachatna tuk tuk mai u, nang la bawl mai u. Hello bai. Hello. Hing puai mai ti, ka i thei ta puai. Kham ti, kham ti, phone hung e. Ka phone hung. Hello. Ha? Ka nu bang ti? Bang ti? Ha? Nu, nu. Hello, hello. Hello, zia hi Dumlian Pastor Bial thuthak lâkkhawm. A masapen in entute zosia na vek un chibai. Tua hi i guest diu, Tangval Lalboi Evangelist Khaminkim tuchung camp ah khamthei bawl a jat chuam chuam tulai khangthakte khamthei bawlna a kipiak tâk ziak un amah le a past life ah chun zia lam pang hi ana kipia hen hile le Pathian ama'n le a hung kimu kit ta, amah hi speaker ding ah ei ko hi ziak un ama'n le a chanchin neu khat ei gen ti ai vak chial ahi. Khamthei overdose a thi ding la kivat lo, nêkgûk lâkgûkna la ung sêm sêm, i gam leh gual a san un le i thuak zo talo ahi ve. Zia sualna lak ah hin khanglai nang kiveng phan aw, la kisik phat leh a kikhel hung hi ding ahi. Kei le ka nu pauchapna jal mai mai ah zia tiang hi tung ka hi e. Tu'hin ka nu'n la farm ei chansan ta. Damna lai leh chu bangti bep in ei kipâkpi ta de aw. Ka kipâk ni leh le ka nu ma ma ka geldok in, ka thasiat ni leh le ka ngai diak sek ve. Ka khanglai hun kha a la mang dik hileng zia gual lawm lawm ah kisik hinkhua mang lo ding hi veng aw. Ziaziakchun zia Bible châng, Thugentu bung 11 châng 9. Aw khanglai, la khandawn lai nikhua hin lim inla, la lian lai ni hin la lungthim chu hi lim in, la lungthim doina leh la mitmu nop dan ah chun chia in. Ahi'n, zia haw zosia ah hin Pathian in vaihawmna hun puilût ding ahi ti he zing in. Ziaziak ah chun khanglaite, la kisik lona ding un la hun uh chu mang dik un.